Massakkut alakkartussanngorparput taavalu aamma piumassusilik. Qamaniippoq inuttaa malinnaavigissavarput. Pissanganaq kinami taavaana takoriartigu aat. Hello, come in. Hello. Alakkarpatsigit? Iserit? Ja, qujanaq. Iseriarutta nikkunnut. Aluukkut. Hello. Pulaalaarpassi. Tassa aajuna Hanni malinnaaffigisussaavara sussanerpugut. Hanni? Ingassuugut. Ilaa torrak. So, yes. Suusilioqatigisartakkakka aajuku, suusilioqatigissuugut aamma. Aap, paneerarlu, toorannguarlu, ilaa. So, torrak, aallartinnariarta. Yes. Paneeraq kaffillerpit? Ja, tunniukki, nummer 10. Qaa, torrak. Kaffi, iserniutaa. Sumut killillugu. Iserfigisakka ittoornannginnermut nuanniusaartut. Imulertarpit? Timersortartorasaat. Sapaatikkut. Hanni piareersalaarsimavusi isernissannut. Suut imaat makkua aggorpakka akussagut. Taavalu aalisagaq. Ukulu krabbit. Uku taakku aggornissaat immaqa kialluunniit nalunngilat. Taava massakkut imusinialerpoq. Toorannguaq ima suasiullaqqittaramma marlunnik. Aha. Toorannguup taakku, ja, isumagisarpai. Paneeraq soorluna aatsaat igaqatigilinngitsusi immaqa, imaluunniit nereqatigilinngitsusi. Ilaanni igaqatigiittarpugut, ilaanni igiinnartarpugut. Ni agguarusuunuku suliarigitit. Forslag. Suussinut akuratumi mamartanga. Okay, suussinut. Suussinut. Avocadolu forslag, uanga akuritissallunga mamarinerpaasartut. Tassa nammineq akueriortarpagut kapisilik, qaleeralik. Akuerissallunga mamarnerpaasartut. Suna. Amarsiartuaaq. Ila. Suu. Krydderiisiinnaammat atorpiuk? Ja. Takuamaalu. Imannak. Sutumma. Sutumma silik. Sutumma. Sutumma. Suna? Taamaaliinnarpoq. Sutut. Kalak. Kalak, uanga kalak, namu unnugu. Toorannguaq suunuku akorigitsi uani? Qaleralik kuannik panertunik nakkalatarlugu. Kuannik panertut. Ja. Suu, kuannik friski imaluunniit kanaartai qeritillugit. Suussinut atorlugit iluarsuaq. Ima mamarsuartarami. Nuna paarnai. Paarnanik peqartuugut atorsimassagaluarpakka. Soqanngilanga. Taava huspladsi qulit. Qulit. Nillertumut kimissuakka. Kumi taakku atugassat? Tassa taakkununnga kinersissut pissakka. Okay. Sioraasaviunngitsut sukkuusat, kisianni sukkuusanik allanik naleqqiullugit aaqqiinnarnagu. En, to, marluk. Vanilje sukkuerlugit. Aalissaatseqqamarluk pingasut. Panera, illit hanni qanutit ilisarisimaviuk? Tassa hanni timersornikkut naapinnikuunnguatsiarpoq. Ila. Ha? Timersornikkut. Uuma ilinniartitsisooqqaarnikuuvoq. Ilinniartitsisooqqaarnikuuvoq. Folkeskolemi kammeqarfimmi. Sutumma, matematik. Matematik. Suu. 9. 10. klasserlu. Issortussaagami. Issortussaagami. Issuiarnerussamik, nilliarnerussamik bookinnerutillugu. Tassa hanni nuannersoq, nuannaartoq, kaammattuusoq. Iggarittoq. Ikiuukkumatoq. Ikiuukkumatoq. Peqqinnermik aamma siunnersuullarput. Nu peqqikkoorus. Suu, ila. Taava timersoqatigisalernikuuat aamma. Ja. 2011-imi timersoqatigisalernikuuara. Taava 2013-imi una ila kangiarniartut aalajangertugut. Kangia Race. Tassanilu tassa. Qimattaaliulernikuuvugut. Suli qimanngilanga. Imaat issortiallaqqaalaarlugu una imaat. Taava. Ulapaartuua inuttaa. Susassaqartuaannarpoq. Suu, kisianni ulapaaraluarluni imanna. Piffissaqartuaannarpoq. Aasianni maajimi peqqissuusami massakkut taamaallaat taavalu aamma arpatsitsisarnerni Aasiaat arpakuppi. Taanna aamma kammalaatikkalu ingerlattarparput. Taava Aasianni maajimi peqqissuusaq maani aallartinnikuuara peqateqarlunga. Taavalu aamma ukiut qulissaat isikkanilissaat massakkut ingerlallutigu maajimi peqqissuusaq. Qaammat taanna aallaammaffiginngitsiartarparput. Aap. Ukiakkulli aallartikannertarpugut, qinnuteqaasiorluta aningaasanik imaluunniit atortussanik. Taava februaarikkunni inuit peqatigiiffiit suleqatigisinnaasagut attavigiortorlugit aallartittarpugut programmiliorniarsaraluta. Tassani pissutaalluinnarpoq immaqa piumassuseq. Suu. Tassa piumassuseq ila timersorneq nammineq uanga nuannarigakku. Nukissanik aallerfigerujussuartarlugu. Suliffinni, suliffeqarfiutinnilu isumassarsianik nutaanik pinngorartitsiffiginngitsiartarakku timersoraangama. Taavalu aamma malugisarakku nukissaqartarnera nuannaartuuneralu timersornerminngaanniit aamma annertuumik pissarsissutigisarlugu. Peqqinneq, nuannaartuuneq, nukissaqarneq, taanna aamma allat pissarsiaqarfiginiassammassuk siammartikkusuttuaannaavippara avatangiisinnut nunaqqatinnullu. Tassa nuannersumik nunaqarnissaq pingaarusartorujussuuvoq taamatut imaattoq. Suu. Ingerlataqassagaa. Nuannersumik peqqinnartumik. Nuannersumik. Taanna nuannersumik peqqinnartumik inuuneqarnissaq pingaartittorujussuuara. Kapisili una qanoq. Tuaviorluni mamartuni iganiarani en, to, tre. Kapisili østersaucemik kueralaannarpoq. Marinade. Aamma imaattumik. Piffissakitsuulluni mamartuliupallariasaarsinnaalluni ukua iluarpara. Taakku sussappat? Ovnimut 15 minut. 200-mut. Qassit peqataappat? Holdit katillugit qulaanut. Ilaa? Okay. Mixi marluk, arnat marluk sinneri angut. Angutit marluk sinneri arnat. Aa, taakku. Mannalu silagissuaq. Suleqatikkuminartarpa arnaq ataaseq? Suu. Ilaa. Sunut tamanut ilaa. Nigiukkumatorujuuvoq. Nigioraa. Arpaqatigiinnarsuakkit. Naatsuusigaluarlutit qasunartukasiuvoq pikkunarluni nuannerluni. Alunikkut arnartai aamma pilluaqquagut amissipput. Arnaq nuingajalerput. Timersoqatigiuaannarakku. Maqaasilertarpara ingerlaannaq. Aallalaaraangalluunniit. Isiginnaartut aamma tamassi qujanaq. Minnerunngitsumik ikiuuttugut minutsilersuisut pinngitsaarneqarsinnaanngitsut Otto Jensi, Jenseerarlu. Tamassi qujanarujussuaq, oqaluttuarporlu Ajaaja. Tamassi piumassutsissinni ikiuukkassi qujanaq. Qujanarujussuaq. Tamaasa nuannarigakkit piffissaqarfiginiarsarisarpakka tamaasa. Tassa soorlu tamaasa suliartortarpunga, sulisarpunga taavalu soraarnerup kingorna timersortarpunga ikinngutikka isumaqatigeriarlugit ilaannilu nammineq, ilaanni tiimi arlaqartarpoq ulluinnarni timersorsinnaasarlunga, ilaanni 15 minutsinnguaq angumeripallassinnaasarlugu timersortarlugu. Ullut amerlanerpaat. Timersortarpunga sapaatip akunnerani immaqa arfinileriarlunga. Taamatut immaqa agguaqatigiissillugu taamanna. Sisimiuni aamma atisaarniarfiuteqarpugut. Taava piginneqateqarlunga atisaliortitsisartuuvugut, Inuit Quality Clothes of Greenland taamatut taallugu. Taanna Nuummi angerlarsimaffeqarpoq pisiniarfeqarlutalu. Piffissaqarfiginiarsarisarpakka tamaasa sapinngisamik. Ukua Nuummi sulisugut, sulisutsialassuagut inuusuttorsuugamik nukissanik ulikkaarlutik. Soorlu unnukkuma niaqui sulerusussusaalu ingerlaannaavittarami. Taava unnuup tungaanut ilaanni tassa innartarpugut ilaanni attaveqatigiillattaasarluta isumassarsiat nutaat pinngoraangata, oqaatigippallattarlugu ilatsinnut taava immaqa ilaanni aallaamalertarluta. Una qeqertannguaq isikkivingaarsiaat. Suu. Aasiaat ilisarnaatigut. Unnukkut seqinnisamunga pisarami innarpissaajunnaavittarpoq. Aa, tassa taamaappoq. Suu. Tassalu taanna pillugu uanga Aasialiarnikuuvunga. Tassa Aasianni nuannequtigisaramiuk unnukkut seqineq kaaviinnaasattutut soorlu unnuarasi nuannersuarpoq alianaassuarluni innarnissaq qangami, innarnissaq eqianarsilluni innarusunnarunnaarluni. Anonymousippugut. Aamma Hanni taqqamunga ujariarutsigu. Qainga Hanni. Hej. Hej. Ajunngik? Ajunngilaq, ilaana. Aa, tassa ilaana. Aa. Tassa alakkarniarlutit neriorsaarakkit. Aa. Alakkalaarpakkit. Aa. Nioqqutissaatisi assigiinngitsuupput maani ilaa. Suu, tassa. Arnanut, angutinut, meeqqanut, kamippaat, aasarsiutit, ukiorsiutit, kavaajat. Tassami suna tamaat pigipajaarpugut. Aa. Atsisat. Atsisat. Suu, suu. Inuit ulluinnarni pisariaqartissinnaasaat. Pisariaqartissinnaasaat. Suu, suu. Taavalu aamma tunissutaateqarluta. Aa. Skorpassuit aamma makku. Arpaataasinnaasut pigivagut. Taava ukiukkut aamma ataarutit. Taavalu nunami soorlu asimiissutit. Aa. Taamatut immaqa oqaraanni. Aa, okay. Atisat aamma pigivagut. Ukioq manna ukiut 20-nngortorsiussuarput juulimi naanerani. Ingerlalluarpoq aamma, soorlu aallakulasarpunga allanik suliaqarlunga. Sulisorissaarnermut, suleqatigissaarnermut maani, imaat unneqqarittut aalajaattullu. Aa. Taava taamaattumik ingerlalluarpoq. Aamma takusinnaasakka naapertorlugit ukiorpaalussi matuma siornatigut iserama suli ilai sulipput. Suu, tassa. Tassa aalajaattut. Aalajaattut unneqqarissut, tatigineqarsinnaasut taavalu aamma soorlu isumassarsiullaqqissut. Corona tusarsaalermat. Aa. Inuit imminnut paariniarlutik aamma vitamini ingerlattorujussuanngoraat. Aamma, aa, taanna pisariaqarami ila, akiuussutissarissaarniarutta vitamineqarluartariaqartugut. Taava sinerissamut nassiussuingaatsiarpunga aamma vitamininik. Akiuussutissaq. Inuit imaattorniarlugu, qaffassarniarlugu qanoq iliuuseqartoq nammineq aamma malunnarpoq. Aamma aajuku alutornarluinnarput. Tassa paneeqqat sanaavit. Aa, uuma kusanat. Suu. Tamakku aamma soorlu nioqqutissatut pisiarillattaartarpasi. Suu. Pisiarillattaartarpugut aamma ingerlalluarpaat. Qujanarujussuaq, maanga suliffernut alakkamallalaarsinnaagakkit. Qujan illillu. Suu. Ajunngisasi? Yes, qujan. Meeqqatit nalunngilarput mikillutilli inuiaqatigiinni malunniuteqartorujussuanngornikuusut, tassalu Olsen Kitsikkullu. Suminngaanniit una taanna nukissaq taakkununnga ingerlaqqissimasoq. Taava immaqa siullermik taanna Olsen Kit siunera taanna eqqaasagaanni ataataminninngaanniit taanna, ataataata taalliullugu erinniullugillu taakkua ukiuinnut naleqquttunik, soqutigisaannik naleqqulluni taalliortarluni erinniortarluni pinikuuvoq taavalu sanaallugu. Taava soorunami uanga anaanattut sapinngisamik ila piffissap taassuma nalaani paarilluarniarsaralugillu kaammattorlugillu ilagiit peqatigisarnikuuakka. Massakkut meeqqarsaatigaakka takugaangakkit meerannguullutik mikisunnguullutilli soorlu scenemi qitillutillu erinarsortut. Pikkorigisaraakka taamanikkut immaqa imatut taamaattussaannartut isigalugit. Angaasoqarput, erinarsortartoq, nipilersortartoq. Aamma tamakku ulluinnarsiutigaat ila tusarnaagarivaat nipilersorneq, erinarsornerlu. Kapisili tassa taakku. Tungi inuussuteqarnarta. Taava kisianni soorunami tamakkua nammineq pisat ila, nammineq tisaat. Malunnartumik mamarnerusarput. Taakku mamarnerusarlugit uku ulapaarluni iluartarput. Aajuku qaavatigut salaatit iliorarpai. Suli illinnarsiartorput. Tut, aappaluttoq. Siaariusassuit tamakkua. Nå. Mamaqqutaaluumisaq. Tassa taama mamanngertigaanga suut qalallugit mamarunarpata misigilertarama qanoq assilinagillu nerilereersimallunga. Naa suaasa mamanaarsimavat. Namamma. Namamma. Tamatta niviarsiaraateqarnerput immaqa atassutigivarput ekstramik. Ila. Aa. Kammalaatigiit qitornaq aamma meeraa aamma kammalaatigiipput. Nuanneq. Sooruna. Imaattoraluarani. Sisamat mamarunarnerput. Qaavaariartigu ukua suorlorlu. Tullu. Ila. Assut. Ila angusaqarusukkaanni tassa malersorlugu, nukissattut atorlugu. Imaanngitsoq inornartorujussuarmik imminut angusassissasoq soorlu verdensmesterinngussuunga langrendimi utoqqasaanni uanga imminut taamannak angusassikkaluaruma ingerlaannaq nukillaassuunga ila. Imminut immaqa angusassikkuma aappaagu soorlu 30 minutsertarpara ima takitigisoq. Immaqa aappaagu imminut, ila imminut angusaqattaalaarluni taanna allat imaattorpallaarnagit. Imminut inorsippallaaraanni aamma inornarpallaanni pigaanni nukillaartoorsinnaagami. Taava imminut aallaavigaluni angusassittarluni, anguniagassittarluni, immaqa angujumminarnerullunilu, taava ilaqqinneqarsinnaajuaannarami taanna anguniagassaq ila. Taanna immaqa qanoq angujumminarnerusarpoq, malikkuminarnerullunilu. Tassa tamaat killipparput unnuk manna Hanne Christiansen kammalaataalu ikinngutaalu. Tassa aallakaatitassiaatigut Hanne qujanarujussuaq. Imaattoq aamma paasisaqarfigilaarparput sulerisarnersutit, ilaalaanngitsut piumassuseqarluaratsigu tamassi piumassuseq tunngaviunngorsarpoq. Qujanaq, angikkisi. Bye. Kaammattoqatigiissinnaaneq, qiimmassaqatigiissinnaaneq pingaaruteqartorujussuupput ikinngutigut.